Ay, di po. Back kayo, Sepe. Matiun, gito yan, pe. Oo. Kumati, pala ipos. Shut up! Sige, kay 21 minutes lang na yun. Ipos ka na eh. Bale, amo na siya ako sa Primark. Good night. Love you. Yok, amo lang to. Wala pa matapos! Sige na, good night ka na. Sige pa. Kaya bala greetings. Sa siyang good night. Wala pa matapos ako yung sa Primark. Nasiga na oh. Kamin. I would like to say thank you and your hat. Uy! Tama na to? Yok. Tapos na ka. I love you.